uktu kan si rih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha cuticun minung kha a thluachuah hmuh dingah le a thluachuah a hmutu si dingah Eden dum ah kan chiah. Cucaah cun fa tampi nan ngeih lai, thluachuah tampi nan karh lai, thluachuah tampi kan pe hna lai, fa tampi nan ngei hna lai tiah Bawipa nih thluachuah a pek. Cu a thluachuah a pekmi hna minung cu sualnak ah an tlu ti u si mu. Sualnak ah an tlu. Sualnak ah an tluk tikah Bawipa nih cu thluachuah pek a pekmi hna minung cu sualnak ah Bawipa nawl ngei lonak ah an tluk tikah Bawipa nih zeitindah a tuah ṭhan hna kan ti si ahcun a sermi thil kha hmang in minung kha ngaihthiamnak pek ṭhan hna. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. A tawinak in kan chim lai cun a tawinak in kan van chim thluahmah lai i Bawipa nih a sermi vialte hi amah sunparnak langhnak ding ca le amah sunparnak langhtertu ah sermi kan si. A pakhatnak ah minung kha a thluachuah a pekmi minung kha sual ah kan tluk le cangka tein Bawipa nih zeidah a hmaan kan ti si ahcun kan dop cuahmahmi thli hmang in Abraham a auh. Kan dop cuahmahmi thli hmang in Bawipa nih Abraham a auh. Cu hnuah caan tlawmpal a hung kal i Bawipa nih Moses a auh. Moses a auhmi kha zeidah a hman tiah cun a sermi thil kha a hman. Zeidah a hman ṭhan? Mei a hman ṭhan. Mei hmang in bongbuk chungin Bawipa nih Moses a chawnh. A sermi thil vialte kha a sunparnak langhnak ding caah le amah nih hmanrua ah a sermi lawng te an si. A hung kal thluahmah, a hung kal thluahmah. Pathian bia kha an hung theih tikah Pathian bia a hung theitu minung hna kha Bawipa nih zeitindah a ser ṭhan hna kan ti si ahcun a profet a ser ṭhan hna. A mi hna kha amah lei ah an i mer ṭhan khawhnak ding caah sermi thil vialte kha a hman hna. A minung a auh hna lio zongah an sual ngaihthiamnak ding caah zeidah a hman rih kan ti si ahcun saram a hman rih. Saram thisen kha thah in minung an sualnak kha a ngaihthiam hna. A sermi vialte kha hmang in Bawipa nih minung kan cungah a dawtnak a zaangfahnak a langhter. Cucu a hung langhter thluahmah tikah minung a sermi hna nih amah kha kan hung hal ṭhan tikah khan amah a theitu a hngaltu minung hna kha zeitindah a tuah ṭhan hna kan ti si ahcun a prophet ah a ser ṭhan hna. Cucu a prophet hna hmang in ai thimmi hna miphun Israel mi hna sinah khan a dawtnak a langhter i amah an theih khawhnak ding caah lam tampi a prophet hna hmang in Bawipa nih rian a ṭuan. Cu a prophet hna hman i rian a ṭuan lio ah voikhat ah zalak in a tling kho lo caah Pathian nih zeidah aa hlan i zeidah a hman ṭhan kan ti si ahcun nu pakhat amah te um komi a ding a fel tukmi Mary a no inn kha ai hlan ṭhan Bawipa nih. Mary a no inn kha ai hlan ṭhan i cu Mary a no inn in hmu kho lomi Pathian kha Mary a no inn in minung nangmah le keimah bantukin hi vawlei ah a ra ṭhan. Hi vawlei a ra ṭhan in cu minung cu ahodah si kan ti si ahcun Jesuh Khrih kha a si. Cu Jesuh Khrih cu ahodah a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih a mui hi zei mui dah a si kan ti si ahcun hmu kho lomi Pathian mui a si ee tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hlan ahcun sermi thil tampi a lang thluahmah. Cun an sual ngaihthiamnak ding saram thin ah hman. Atu nangmah le keimah kan chan ahcun hmuh kho lomi Pathian bak kha Mary a no i hlang in hmuh khomi minung nangmah le keimah bantuk hi vawlei a ra i cu minung muisang a kenmi cu ahodah a si kan ti si ahcun hmuh kho lomi Pathian mui a si tiah Pathian nih Pathian bia nih ṭha tiah a kan cawnpiak. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha a tawinak kan chim lai. Cu kan Pathian cu cross cungah an thah. Cross cungah an thah i an thah hnu ah thihnak ah thi ah an thah an thah hnu ah mithi mi hna an phumnak ah an phum ve. Sihmanhsehlaw anih cu Pathian si caah thihnak nih a tei khawh lo caah phumnak in nunnak ah a tho ṭhan. Cu nunnak a thawh ṭhan hnuah zeidah a cang kan ti ahcun van ah kai. Khoika dah kai? Mary a paw ai hlan ah a ratnak van lei ah khan a kai ṭhan. Cu a kai lio ah a timi hna cun kan kaltak hna lai lo, nan sinah zungzal ka um lai ti. Zeitindah kan sinah a um ṭhan kan ti si ahcun van in Thiang Thlarau in kan sinah ra ṭhan. Cu Thiang Thlarau cu zeicaah dah a ra, zeidah a si kan ti ṭhan si ahcun Jesuh nih hitin a chim: Cu Thiang Thlarau kha nan sinah a ra phan i nan sinah a rak tlung i nan sinah a um tikah cun nihin kan cawnpiakmi vialte hi zeidah a si ti kha cu Thiang Thlarau nih cun an hrimhfial hna lai i fiamnak fimchimnak an pe hna lai tiah ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu Thiang Thlarau cu Pentecost ni ah van i a rak ta, van i a rak phan. Cu Thiang Thlarau cu zumtu hna, Jesuh a zumtu hna sinah ai fu tikah an hngalhmi cu zeidah an hngalh ti ahcun van in Mary paw chung i ai hlammi Jesuh Khrih kha nihin vawlei ah a rami hi nangmah le keimah Eden dum i misual kan sualnak kha ngaihthiam dingah cross cungah a thimi pa a si. Amah nih hin zungzal nunnak ding caah thawngṭha a kan phortu a si tikah Thiang Thlarau nih fiangnak a pek hna. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu an i fiang hnu ah Bawipa Jesuh nih a cami na bia kha an theih. Hi thawngṭha hi vawlei cung khuazakip ah nan van chim lai tiah Bawipa nih fiannak. Kan Pathian Jesuh Khrih min thangṭhat ko seh. Cu thawngṭha cu ahote sinah dah tu a si tiah cu zumtu hna nunnak ah thlaici in Bawipa nih a tuh. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian bia kan relmi ah khan kan, kan, kan hun lut hna lai i phungchimtu ah phungchimtu chungah khan hrin caan um e ti, hrin caan um bantukin thih caan um e ti, a tangte a van chim ṭhan mi cu thlaici kha cin caan um bantukin phawi caan a um e tiah ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh Khrih cu Mary paw chung i thlaici ah a hung i cang i cu thlaici cu a hung cul tikah cun minung vialte, vawlei cung minung a sualmi vialte kan caah cross cungah khan a thi i cu a thi tikah hrin a si bantukin thi i a thi tikah Bawipa Jesuh cu zeidah a kan chuahpi tiah cun vawlei cung zuk a sualmi hna, zungzal hell ah a kal dingmi nangmah le keimah kha zungzal hell ah kal ti lo ding in voikhat ah zalak in kan sualnak vialte kha cross cungah a thisen in ngaihthiamnak tlamtling te a lim. Kan Pathian Jesuh Khrih min thangṭhat ko seh. Cu Thiang Thlarau in kan sinah um ṭhan tikah cu Thiang Thlarau a comi vialte cu hrinthannak nun a ngeimi kan si. Hrinthannak nun ngeimi kan nunnak ah khan Bawipa nih zeidah thlaici a tu ve kan ti si ahcun nihin nangmah le keimah a hrin ṭhanmi hna kan nunnak, kan nunnak chungah hin Bawipa nih zeidah tu khamnak thawngṭha Bawipa Jesuh nih thlaici a kan tuh ṭhan. Kan Pathian Jesuh Khrih min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Bawipa nih hin a sermi thil vialte hi amah sunparnak langhternak ding caah le amah sunparnak caah a hman tiah kan rak chim cang bantuk tein khan nihin nangmah le keimah hrin ṭhan kan sinak hi, nihin nangmah le keimah hrin ṭhan kan sinak hi Bawipa nih kan nu le kan pa kha hmang in, hringtu kan nu le kan pa kha hmang in thlaici a tuh. Cu thlaici cu a hung keu tikah minung nangmah le keimah hi kan hung chuak. Cu minung nangmah le keimah kan hung chuaknak kan nunnak ah khin Bawipa nih zeidah a tuah ṭhan ti ahcun thawngṭha thlaici hrin ṭhan ah khan Bawipa nih kan a tuh ṭhan. Cu thawngṭha a hrin ṭhan ah a tumi minung nangmah le keimah nih khin zeidah kan tuah lai ti ahcun cu thawngṭha cu kan nung chung vialte mi vialte nih an thei khawh nak ding caah Bawipa Jesuh caah mission rian ṭuan ding kan si. Bawipa Jesuh nih nangmah le keimah hmang in cu a rak lim cangmi thawngṭha kha mi vialte nih an theih khawh nak ding caah, mi vialte nih amah an hngalh khawh nak ding caah nangmah le keimah kha Bawipa Jesuh nih nihin ah thlaici a kan tuh vemi cu a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nihin ah hin thlarau in hrin kan si bantukin phawi caan kan nei ve te lai. Hrin kan si bantukin hi vawlei ah zungzal kan um lai lo i chikkhat in nunnak caan tawite kan nei i cu nunnak caan tawite chungah Bawipa nih kan nunnak ah a khummi thlaici kha phawi a cu tikah Cu thlaici phawi caan a cu tikah cun Bawipa caah nan nun a nai pemi na nunnak hmang i Bawipa sunparnak na langhtermi nih khan Bawipa kha a lawmter lai i na nunnak i Bawipa sunparnak na langhter kho lomi nih khan Bawipa a ngaih a chiatter lai. Cucaah cun samcak uk chungah a ṭialmi cu zeitindah tiah ti? Bawipa sal ṭha le hna, Bawipa sal hna an thih cu Bawipa ai lawm tiah a ti. Zeiruangah Bawipa nih thlaici a cin le cangka tein thlaici a cin le cangka tein hi thlaici nih hin zei bantuk theipar dah tlai selaw zei bantuk sunparnak dah langhter selaw ti kha Bawipa nih thlaici a tuh bakin Bawipa nih cu ai ruat chih. Phungchimtu tang kan van zoh si ahcun thlaici cu tu caan um bantukin phawi caan um ee tiah Pathian bia nih kan chim. Kan van zoh ta hna lai. Lo tuahtu pa nih lo tuahtu pa nih lo a tuah tikah hika hin facang a ci ka thlak lai. Mah facang a ci ka thlakmi hi phawi a cu tikah zun a cu tikah hi nih hin pum zeizah pum zakhat pum zahnih ka vawi piak seh hmuh ning tiin lo tuahtu pa nih thlaici a thlak tikah ruachan a tampi ngei. Cu ruahchan a tampi ngei i cu thlaici a thlak i phawi caan a cu tikah ai ruahchan ning bantuk tein thlaici kha pum zakhat bak a ka pe lai tiah ai ruahchan ning bantukin pum zakhat a zun tikah cun lo tuahtu bak kha ai lawm tuk. Cu hmanhsehlaw pum zakhat te ka hmuh ah a timi ah khin pum 150 na hmuh ai lawm tuk. Zei ruangah ai ruah chihmi bantukin a hmuh i ai ruah chihmi nakin a pin le a hmuh caah lo tuahtu pa cu ai lawm. Cu ve bantukin sam chungah Bawipa mithiang hna an thi cu Bawipa ai lawm tiah ti tikah Bawipa nih hi ka fapa hi ka salpa sinah zumhnak thlaici ka thawngṭha hrinthannak thlaici ka tuh tikah hin hi thlaici hrinthannak ka tuhmi nih hin minung pa zeizah sinah dah minung aho zei aho sinah dah zumlotu minung pa zeizah sinah dah hihi ka thawngṭha nih a phuan i hihi ka sunparnak a langhter i hihi ka salṭha a si ti kha Bawipa nih a hmuh tikah cun Bawipa nih a zun can a phan tikah cun lo ngeitu pa Bawipa kha ai lawm. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zohhmanh usih. Bawipa ai lawmmi thlaici kan van zoh hmanh lai. Bawipa Jesuh a zultu hna lakah khan Steven kha kan zoh hmanh lai. Steven kha Bawipa nih a nu paw chung i a chuak hlan hrimhrim ah khan thlaici ai thimmi pa si. Hi pa hi ka sal ṭha si lai, ka thawngṭha aupitu dingah ka sal ṭha a si lai tiin Bawipa nih a lamkaltu ah a thim i a khamnak thawngṭha thlaici vortu dingah thlaici putu dingah a sunparnak langhtertu dingah Bawipa nih Steve kha thim. Steven nih Jesuh Khrih thawngṭha a chim. Jesuh Khrih thawngṭha a chim cuahmah lioah an tlaih in zeitindah an tuah? Lung i an cheh i lung i an cheh i fak tuk in an vuak cuahmah lioah Steven nih a timi cu Maw Pathian Bawipa Jesuh ka thlarau hi ka cohlang ko tiah aw thangpi in a au i a ti rihmi cu zeidah a ti? Bawipa, hi hna hi zeidah kan tuah ti an hngal lo. Bawipa, an sualnak ngaihthiam ko hna tiah ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu bantuk Pathian sal ṭha hna an thi lio ahcun Bawipa cu ai lawm ngaingai ee tiah Salm caṭialtu pa nih a ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zei ruang dah ai lawm? A nu paw chung i a chuak hlan in a thawngṭha chimtu dingah le a sungparnak phuangtu dingah thlaici atu bantukin a thi tik zongah Bawipa nih a zun ṭhan caah Bawipa ai lawm. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Sihmanhsehlaw mi pakhat pa tu ahcun Bawipa ai lawm lo. Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah um lio ah lamkaltu a ngeimi hna he hmunkhat te an ṭhuṭi, an eiṭi, an dingṭi lio ah amah kiang te ah a ṭhu peng komi Judah Iskariot kha Bawipa nih ai thim ve. Nangmah hi ka lamkaltu zultu dingah tiah Bawipa nih ai thim. Sihmanhsehlaw Bawipa pawngah a um lio ahcun hawi dang nakin Bawipa a dawt deuhmi a lo. Bawipa pawng ah a um, Bawipa kut aa tlaih, Bawipa pawng ah a ṭhu, ka pa tiah ai lawm tuk. A caan ah zei kan ti la hawi dang nakin nei tuk deuh in, nei deuh in Judah Iskariot cu Bawipa pawng ah um. Sihmanhsehlaw Bawipa a caan a cu tikah Bawipa nih Judah Iskariot hmaiah a chimmi bia cu a fak tuk. Zeitindah ti? Mah pa hi cu a nu paw chung i a ra chuak nak ling khan a chuak lo hi a ca ṭha deuh. Bawipa aa ngaichih. Bawipa aa ngaichih zei ruangah hrin a si bantukin a thi caan ah Bawipa sunparnak petu dingah le Bawipa sal ṭha ah a nunnak hmang lo caah Bawipa nih a timi cu hi pa hi a nu paw chung i a rak chuaknak in khan a chuak lo kha a ṭha deuh ee. Nihin ah nan sinah sawm kan duhmi hna cu Atu online in a ṭhumi vialte si hna usih. One City Ministry a dirmi zong, missionary a dirmi zong si hna usih. Bawipa nih kan chungah hrinthannak a kan pek i thlaici a kan tuh tikah hin thlaici a kan tuh tikah hin zeidah Bawipa caah ka ṭuan kho ve hnga maw? Zeidah Bawipa caah ṭhatnak ka ngei kho ve hnga maw tiah mission rian ṭuantu hna lungthin kan ngeihmi cu Bawipa nih ai timmi a mission si. Kan Pathian Jesuh Khrih min thangṭhat ko seh. Pakhat te kan van kir ṭhan ta man la. Mathai thawngṭha dal 20 le dang dal nga na sang hlei kuanak khong kan van rel ahcun Bawipa nih bawi pakhat nih a sal le hna kha phaisa pek hna. Hi phaisa hi a let hmu dingah a miat hmu dingah Bawipa nih a thlah hna. Sihmanhsehlaw mi tampi hna lakah minung pakhat cu Bawipa nih thong nga a pe i thong nga thong nga kha pakhat pa kha thong nga thong nga a pemi pa nih a timi cu ka hin thong nga a mumi pa nih a timi cu caan saupi hnu ah khin an bawipa cu a ra tlung ṭhan i an tangka hmannak kong kha felfai in a tuahpiak hna. Thong ah a hmumi sal kha a ra lut, a ra lut i a dang thong nga a rung pek. A thawh i, Bawipa, tangka thong nga na, na rak ka pek. Atu cu zohhmanh, a dang thong nga zong ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun, Sal ṭha, zumh-awktlak sal, na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lelthalnak ah zumh-awktlak na si, cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai, tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumhnak ah Bawipa nih hrinṭhannak hrinṭhan nunnak kan va ngei i a Thiang Thlarau i kan nunnak ah a van khum i Thiang Thlarau kan hung comi hi kanmah ca lawng ah si lo. Thiang Thlarau a co rih lomi vialte hna, hrinṭhannak a ngei lomi vialte caah Bawipa nih thaw thal bantukin thawngṭha hi keimah pakhat ka theimi nih, keimah pakhat hrinṭhannak ka ngeimi nih keimah thawng i mi tampi nih Bawipa thawngṭha thei hna selaw, mi tampi nih Bawipa sunparnak pe hna seh ti hi Bawipa nih saduh thana a ngeimi si caah nihin nangmah le keimah kan chungah hin Bawipa nih thlaici a tuhmi a si. Cu ve bantukin nihin ah hin Bawipa nih thlaici a tuhmi hi kan hman thiam maw? Bawipa sunparnak caah maw kan pek? Kanmah sunparnak ding caah? Judah Iskariot cu Bawipa pawng ah um ko na tein vawlei chaw le va he aa pei tuk tikah a donghnak a phi chuak cu hi pa hi cu a nu paw chungin a chuaknak in a chuak lo kha a ṭha deuh ee Bawipa nih tiah a ti. Cucaah cun ka tlangmah van, van chim ka duhmi cu Bawipa sal ṭha hna cu an thi tikah Bawipa ai lawm ee tiah a ti. Zei ruangah? Bawipa nih hrinnak, Bawipa nih vawlei, vawlei ah nun dingah caan tawite a chiami chungah Bawipa nih ai timh bantukin an nunnak kha Bawipa sunparnak caah an hmang i an nunnak kha Bawipa thawngṭha karnak ding caah an hman tikah an thih tikah Bawipa nih an tuanbia an rianṭuan ning kha a hmuh tikah Bawipa ai lawm. Cucaah Bawipa nih a thimmi hna, Bawipa nih thlaici a tuhmi hna, hrinṭhan a ngeimi hna, a mithiang hna an thi lio ahcun Bawipa ai lawm ee tiah ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah donghnak tiang van chim ṭhan ka duhmi cu nihin ah mi tampi nih Mission rian an ṭuan tikah nganpi a ṭuan khomi an um lai. Kanmah le tawk tein Bawipa nih ṭuan ding an kan pek. Ṭuan lo tu kha Bawipa nih a duh lo. Thong kha pekmi zong amah tawk tein ṭuan seh ti a duh. Thong nih a pekmi zong amah tawk tein ṭuan seh ti a duh. Thong ah a pekmi zong amah tawk tein ṭuan seh ti a duh. Cu a kan pekmi zawn te ah khan kan ṭuanmi kha thong ah pa a ṭuan khomi le thong nih pa a ṭuan khomi kha Bawipa hmai ah ai khat ṭuan lo tu kha sual a si. Kan ṭuan khawh tawk te Bawipa hmai kan ṭuanmi hi kan thi tikah kan cungah Bawipa a cin ve lai. Lo ngeitu pa Bawipa kan cungah a cin ve lai. Nihin ah One City of Missionary a dirmi hna nan va tuah khawhmi khi hawi dang bantuk i a ngan tuk in nan thawk rih lai lo. Atu nan tuah khawhmi tete khua kip ah minung pahnih pathum te nan au hna i Bible an va relpi hna. Bible Bible ma a kau bal lomi hna Bible an vun ko an vun ko khawhmi khi Bible an vun ko Pathian bia an rel bal lomi hna Pathian bia an relmi khi an rel lio ahcun a sullam le an caah ṭhahnemnak a ngei a ngeimi ai cang lai lo na te harnak ngaihchiatnak lungretheihnak an ton tikah an rel ciami Bible nih khin an nunnak a ṭhawnnak pe ṭhan lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah cun hi khi nan thawkmi te hi zoh a ṭuan lo tu kha Bawipa a duh lomi si. A ṭuan ko mi hna cu an chuahpimi kha Bawipa nih a hmuh tikah thong ah a hmumi pa kha thong hla tong tong tham tu ah a chuah tikah Cape bantuk in Bible relnak in ai thawkmi minung hna kha ni ni kha caan caan kha cu zo te u ngol lo tein Bawipa nan i tei peng ko kan i tei peng ko kan kal ko si ahcun zaman u Bawipa nih mission a ngan taktakmi tong tham tu dingah minung nunnak thleng tu ah Bawipa nih hman khawhmi nan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nihin ah US ram hna labang cu Khrihfabu hna man Bible ṭha ṭha nei le an bizu an chiah peng ko si. A relmi man biakinn ah kal ma Bible ai put ma ai thei lomi zumtu tampi kan um si. Cu lakah Bible put ma ai thei lomi minung kha Bible rel tuah u sih. Mi nunnak bia a si ti nan relpi mi hrimhrim kha Bawipa nih thluachuah pe lo um lai lo. Nan tuahmi vialte Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Ka chim duhmi donghnak ah chim ka duhmi cu Bawipa nih nangmah le keimah hi kan nu le kan pa hmang in vawlei ah kan hun sem i vawlei ah kan ra hi a sawsawh si lo. Bawipa nih nangmah le keimah nunnak hmang in a sunparnak langhter a duh. Hallelujah. Nangmah le keimah kan nunnak hmang a sunparnak langhter a duh. Bawipa nih hi amah lawng te thil a tuah khawh ko sihmanhsehlaw a sermi hmang in a sunparnak langhter duhmi si. A hlei minung nangmah le keimah hmang in a sunparnak langhter duh i a thil ti na langhter duh i a sual ngaihthiamnak a ṭhawnnak zong kan mi vialte kha theiter a kan duh. Cucaah cun na hi nangmah le keimah hi Bawipa nih an kan auhnak si. Vawlei ah hin cun kum 70, kum 80, kum 90 kan thi lai. Sihmanhsehlaw hlawh a tling bak tiah Bawipa nih ruahmi cu a mi thiang hna an thi cu Bawipa ai lawm. Zeiruangah nun caan tawite an ngei chungah an ṭuanmi ah khin Bawipa ai lawm. Sihmanhsehlaw Bawipa nih nun caan tawite a chiami chungah Bawipa caah a nung lomi hna cu a nu paw chung i a chuaknak in khan a chuak lo kha a ṭha deuh ee tiah a ti. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa caah kan ti khawh tawk te nupi le nih va caah Bawipa sunparnak langhter zong kha Bawipa rian a si. Va le zong nih chungkhar caah Bawipa sunparnak langhter kha Bawipa rian a si. Kanmah le kanmah zong hi kan nunnak zong hi Bawipa sunparnak a langhtertu dingah kan nunnak i sersiam zong hi Bawipa caah mission rian ṭuan a si. Sinatein kan ṭuan khomi ai dang cio lai. Kan pumpak ca ṭuan khomi kan um lai. Kan innchungkhar ca ṭuan khomi kan um lai. Khrihfabu ca ṭuan khomi kan um lai. Khua le ram ca ṭuan khomi kan um lai. Mi vialte ca ṭuan khomi kan um lai. Kanmah le khat tawk tein Bawipa nih a mission ṭuan dingah nihin ah kan nu le kan pa hmang in vawlei ah kan hun sem a si. Cu a mission rian kha kan nangmah le keimah hmang in a mission rian ṭuan duh ṭuan duh ruangah mi tampi nih zumlotu an um lakah nangmah le keimah hi zumtu kan hung si hmasa hna hi a si. Cucaah cun nangmah le keimah kan nunnak hmang i Bawipa nih a sunparnak langhter a duh. Bawipa nih ai thimmi salṭha mission si i zuam ko hna usih ti kha a donghnak a chim khomi si selaw kan Pathian Jesuh nih a theitu ngaitu kan nunnak ah a thei thluachuah kan pek piak ko seh.